Kaynaqa suwa mallulla mallqillamantaqa llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata rikchaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan rikchaykamuchkanchikña kunan ya prácticamente 8:42 de la noche nichu chay hora kachkanchik punchawpimi kachkanchik 25 noviembre killa. Vivo en directo lluqsimuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna mana grabasqachu. Chaynaqa rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna achka willakuykuna kakullachkan rikaw. A ver, qallasunchik kay willakuywan. Wawqillaykuna pallaykuna kay Vía Los Libertadores nisqanpa accidente de tránsito pasakurullan accidente de tránsito ñaqa tardeykuqtaña riki huk carro mitkakuruspa riki waqtata ripunman kasqa rikaw mana riki qaqachu sino waqtalla rikaw chayta ripunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna kay kilómetro 254 Vía Los Libertadores más o menos 4 de la tarde chay horata rikaw kay empresa de transportes Turismo Nevado chaymanta kaq kay empresa riki purin Ayacucho Paras San Jacinto chay chocaron kay automóvil placa Y21 nisqanwan rika chaynapim chay auto riki waqtata riki ripurun wawqillay panchallay mientras ñataq riki ña carreterallapi riki qiparullan ari chay accidente pasaron riki wawqillaykuna pallaykuna kay Vía Los Libertadores nisqanpi chaypitaq huk wañukuy karun wawqillay panchallay autopi kaq posiblemente riki wañukuy karullan porque kay autopi riki chay fierronkuna ñitirun chay piqarachikullarqa riki wawqichallay panichallay chayñataq riki chay combipi riq pasajerokunañataq kirisqa ancha kirisqa tarikurullarqaku chaymantaq riki chay horata cuatrotaq kanmanchu puntachantaraqchá karqaqa kay willakuyqa habrá sido más o menos 3:40, 3:50 chay hora karqa manaraq las 4man chayaykuchkaspan wawqillaykuna pallaykuna bueno tenía 4 niños chay horata riki accidente pasakurun kay Arizona lawpi sector Arizona chaysi riki ordenaykunku patrullas o ambulancias de Vinchos tanto Paras paykuna riki chay kirisqakunata kay Hospital Regional Ayacucho nisqanman siqaykachimullanku riki wawqillaykuna panchallaykuna ancha llaki riki kay accidente kay Vía Libertadorespi iskaynin chay exceso velocidad nisqanwan riki wawqillaykuna pallaykuna hukninpas corren hukninpas corren corresqankupi kay accidente pasakun manachu corrinmanku mana riki chay pasakunmanchu allinllamanta kaspaqa qiwicharunmankuchik karqa riki hukninman kaspa hukninman kaspapas y chaynapi salvakunmanku karqa kunanqa mana yachaychu riki accidentes de tránsito sasachakuykuna riki wawqillaykuna panchallaykuna marni mari kay programa kay llakuy willakuy chayarimun kay Vincho llaqtanchikmanta. Ari wawqillaykuna pallaykuna kay Vincho llaqtanchikmanta pachay kay willakuy llaki willakuy chayarimun kay accidente de tránsito nisqan pasakusqanwan. Ariki kay qayninpa manachum chay Banco Interbank nisqanta hackearusqaku chay Plin chay wakiqkunata manachum chay apagarusqaku o apagarachisqaku bancoyuq apagarun ama qullqikuna chinkarunanpaq suwarachikunankupaq rikaw nachu chaymanta rimay kakurqa maqpacha chay bancomanta chay banco Interbank nisqanmanta rikaw y sus aplicativos banca móvil chaynataq chay Plin nisqankunata afectarurqa. Y kunanñataq hacker wawqillaykuna panillaykuna segurutañataq, seguro chay SOAT nisqan chaytañataq hackearon. Mayqin empresapata? Pacífico Seguros nisqanpata wawqillaykuna panillaykuna. Pacífico Seguros nisqanpata chaqay hackearullasqaku hinaspa riki chaymantapas igual base de datos nisqantas qhipikun chay hackers apakun wawqillaykuna panchallaykuna. Aunque chaypiqa tu segurolla riki, ima valorniyuqtaq kanman solamente base de datos nisqanchik chaycha cuestachkan. Chayriki nin kay hurqurusqan base de datos nisqantas publicarunman kasqa nichkan riki, chaynanpata chay compañía de seguros Pacífico riki willakun wawqillaykuna panillaykuna. Ari achkan compañía de seguro kay Perú suyunchikpi riki, ay hukninmi kay Pacífico Seguros y chay Pacífico Segurosta kaqay sasachakuyman churarun kay hacker nisqankuna ninriki información sensible, sensible ninanqa ancha mana lliwpaq hawanan ninan riki, porque algo sensible nichkanmiki. Chay pasakurunmanmi karqa wawqillaykuna panichallaykuna. Aquí creo que tenemos otra información. Bueno. Paytami hackermantaqa empresa seguroskunapas escapanchu wawqichallay panichallay. Chayna hackerqa ima sistemanpas yaykurunman celularniykimi yaykurun suwarusunkiman llapa imaykikunatapas ni cuentatapas qukunkichu. Qam ñuqa ni cuentata tukuswanchu quizá ñapa datosninchikkunataqa lliw suwayman ruwanchikñapas. Pero ninchik imatataq ruranqa chay datoykunawan pero chayta rantikunku qullqiya cuestan paykunapaqa chay. Ñuqanchikqa ni qullqi cuestasqa mana cuestasqantapas yachanchikmi sintinchikchu. Claro chullallapaqqa bueno manaya riki ancha nisunchik chay base de datos ancha ancha chaninchu riki menos empresario kaq kaq o kay compañía kaq chayllapi riki. Pero mana riki chullallapatachu suwan chayta cuenta tukunanchik. Qampata, ñuqapata, aylluykipata, lliwchapataya waranqantin runakunapata suwarun chay waranqantin runakunapataya rantikun riki montuykuspa riki. Qaya 100 mil, 200 mil, hayka cuestasqanta chaqa chay Interbanpata rantikusqa hasta hayka soleskunapi ninmi. Bueno, baratollapi rantichakusqa riki chay hacker. Bueno, chaynamá kay asunto, así que yachananchik yachananchik. Ni kay internetpiqa manam imapas segurochu qam nichkanki seguro nispa. Ima qhawasqaykipas yachasqallam. Yaykurunki película qhawaqchu yachasqalla. Yaykurunki zapatota rantiykuyta munanki, a ver zapatota marcachata maskachaykus ya. Yaykuykunki ya yachasqaña chay. Chaymi chayllataña willamusunki. Viajaytachu munanki, a ver maskachaykunki may llaqtata allin kachkan viajanaypaq por vacaciones o por este fiesta de promoción, ya chaypis yachasqaña. Chay mana allin qhawanakunata qhawanki, ya chaypis yachasqaña. Imapas pakasqachu wawqillaykuna paykuna lliw yachasqa, chaymi chay base de datos wawqichallay panchallay. Ya escribinakunki piwanpas amantikiwan, amadaykiwan. Warmikichiki o parejaykichiki, qusaykichiki mana yachan, mana musyasunkichu. Paypaqqa pakarunki rika suma sumaqtaraq clavekunatapas. Pero chay hackerpaqa, uf, chaykunapas libre wawqichallay panchallay. Claro, chay sistema nisqanta yachanan rika pipas chay ruwananpaq. Entonces, claro y claricho wawqillaykuna. Qanchiki pakachkanki parejaykimanta ama musyakunaykipaq chay waqra vidaykita rika. Pero chay hackerkuna chay sistemaqa chaytaq guardachkan. Pero mana qusaykimanchu qhawachin, sino chayta rantikun rikukunaman kaqaya. Pachak waranqa mujeres infiel o varones infiel para una investigación, investigaspanchik análiskunata ruwanku chay base de datos nisqan. Chaykuna mana creenapaq hina wawqillaykuna, pero chaynamá, chaynapunimá. Ay, chayñata riki chaynallataq kaykunamanta ñawinchasun hinaspaqa igual venezolanokuna yachasqanchik hina kay Perú suyuman chayaykamunku empresa ruwayta qallakuykunku kunanqa kay empresa venezolana o grupo venezolano mana empresapaschu o grupo venezolanos wawqillaykuna paykuna kunan rantirunku a empresa farmacéutica nisqanta. Venezolanokunata rimaspa nirqanchik venezolanos wakcha kayna wakna aw delincuentes pues chaykunapas kachkanmá pero kachkantaqmi allin qarikunapas empresarios qullqisapakuna Venezuelapi qullqisapa chayaqkuna lluqsiramunku chaykunanqa imata ruranku este rantirunku farmaciata. Entonces kunan competencia kanqa kay farmaciapi chilenos chay Inkafarma o chay grupo Boticas Farma, o sea, tanto farmaciakunapi chileno rantirunku rikaw. Kunanñataq ya farmacias de empresarios venezolanos rikurikaykamunqa. Mayqinpiya más barato kanqa ima hampikunaya competencia allinmi ñuqamantaqa competencia. Ah, peruanokunapas pipas extranjeropas ruwachun empresata. Y chaynapiqa manami kanqachu chay ima ninkun chay chullalla dueño kaptin monopolio ninku rikaw monopolio. Monopolio chullalla riki munaychakun munasqanta ruwakun rikaw preciontapas churakun mana chay kanqachu. Competencia grupo venezolano, grupo chilenos, grupo peruanos, grupo suizokunaqa chinkarunña chaykunaqa rantikurunkuña. Ah, bueno, mayqin grupokuna kaspapas bien, competencia sana y segura. Aunque farmaciakunaqa riki hampikunchu wawqillakuna pallaykuna hasta unquchikun. Astawan hampin rantinaykipaq unquchisunki. Ah, pero ñuqamanta qallaykuspaya hasta uma nanay gripipaqpas farmaciaman kallpachkanchik. Así es la vida, vida, vida. Ahí chayna wawqillaykuna pallaykuna, ah, interesante kay willakuykuna wawqillaykuna pallaykuna. Kay competencia venezolana rikaw. Qallaykunqa y kay Venezuelamanta rimaspa Venezuela mejor posicionado que Perú kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Petróleo kaqlla riki rantikusqaña kachkan kunanqa Estados Unidos kasunñachu hinallam Estados Unidos amenazachkan wichqawsayki kay no sé, no sé. Kunanqa manaña chay BRICS rikuramuswan. Por ejemplo, nichkanku Venezuelamansi China apamunqa más empresakunata hasta carrotapas fabricanqakuña Venezuelapi. Imakunatachu fabricanqakupas chay nichkanku. Mana chayllachu, sino Rusiapas chayachimunqas Venezuelaman imata chay misiles nisqankunata. Chaysi Estados Unidos riki maqta rabiasqa kachkan riki hinaspa imaynata ruraspataq wak Madurota qaryaruswanchik. Kay chinakuna rusukuna misilninta hinarun hinataq chay cercachallamantaqa riki bombardearamuwasun chay nispa manchan mancha kachkan Estados Unidos hinaspa riki tukuyta rurayta munachkan piensallachkan riki kaynarusun waknarusun chay Madurota qarqarunanchik qarquranchik nispa incluso kay pasaq eleccionpi riki chay fraude nisqanta rurarqaku Maduro qarqunankupaq riki. Incluso chay Anonymous nisqan servikurqa chaypaq. Kunan siki juramentanan kay eneropaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay Venezuelapi cargo asuminanpaq. Chaypaq nichkanku manam reconocesunchikchu chay juramentasqankuta. Chay punchawpaqmi juramentachisunchik chay Edmundo Gonzalezta, como chay Guaidota hina Guaidopas autoproclamado kikillan juramentakurqa presidente, mana ministroyuq, mana palacioyuq, pero chayta reconocen Estados Unidos. Todo puede pasar en este mundo, wawqillaykuna pallaykuna. Hasta presidente mana palacioyuq, mana ministroyuqkunapas, como caso de Guaidó. Y kay mama Boluarte hina chay mana allin warmikunata endemoniada, satanista warmita churaykapuwanchik como presidentata. Chay llaqtatañataq munasqankuta ruwachkanku. Democracia kanchu. Chaynam por el poder, aunque runa wañuchun, como Keikopa nisqanpi, aunque se perjudiquen 1000, 10 000, 1 millón, no interesa. ¿Ah? Ese proyecto no va. Chay chiqapuni wawqillayku chay munaysapa chayna. Mana riki llaqta waqaptinpas qhawarinchu. Kunan chay llaqta waqaymanta tiempo kallpatin qhawarisunchik. A ver imasa chayta chay willakuyman chayaspaña willasaykichik. Además rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari riki a ver kay qatiqchanta riki kunanqa rimachkanchik bastante información. Kaykunamanta asllata rimachkanchik porque mas rimanapaq kajuchkan. Achka willakuy kasqanraykumi mana manam tukusunchu. Achka achka willakuy kachkan. Ninanchik la mitadkama riki ñawinchawasunchik. Kay willakuypas wawqillaykuna pallaykuna como Europa riki guerra kakuchkan cualquier momento nichkanku cualquier momento ma chay guerra mirarunqa nispa mirachiyta munachkanku chay allquchakunaqa. Imapaq chay empresas armamentistas paykuna qullqita ganakunankupaqya. Pero bueno, chaynalla kaptinqa imatay ganachakuykuchunku niswanpaschiki, pero manaya runaya sufre llaqta llapa imakuna wicharin kaqaya Rusia, Ucrania tiene ventajas, desventajas. Por ejemplo, Venezuelamanta qhawaspa chay guerra Rusia Ucraniawan Venezuela kunanqa petroleota rantikuchkanku. Mana chay kaptinqa Venezuela wichqasqa karqa. Mana chaychu, sino kay a nivel mundial chay petroleopas wichakururqa riki, subikururqa nishuchata. Kunanqa bajaykusqa kachkan competencia. Chaynakuna huknin beneficio wawqillaykuna panikuna imataq. Como Europapi llapa empresario chay energético nisqan wicharuptin manaña atichkankuñachu imatapas fabricayta. Aunque wakiqnin Chinaman ripukurqaku, pero Chinapipas riki problema kachkantaq riki, kay por culpa de Estados Unidos pe. Chay aranceles imakuna chay subichichkanku riki. Y mana chayllachu, sino wakin empresarios europeos paykuna riki nichkan cualquier momento kay Europapi guerra mirarukunqa hinaptinqa bueno qullqinchik maypitaq fabricasunchik. Mejor hakuchik a Sudamérica o África, chaypiqa manan guerraman yaykunqakuchu. Ñuqallanchik tukunakusunchik, pero herencia kanqa riki wawa churinchik willkanchikpaq riki chay chaypi qullqita riki hinalla taqimuchkachunku. Vamos a hacer, vamos a abrir empresita en Perú, tapis megapuerto Chancay, a fábrica de autos kanqaña kay Perúpipas. Y chaynallataq riki, ahí está pues huk beneficio chay atipanakuy Chinawan Estados Unidos, Estados Unidos ruranqa cohete a la luna nisqanta riki, chaynata sutinchana riki. Chaynata chay viajes espaciales nisqanpa chay hatun cohetes nisqanta kay hatun espacioman mandanapaq satélite nisqankunata kay nortepi ruranqaku. Hinaptinqa kay Perú suyunchik yaykuchkan huk etapaman, mana Perúllachu, sino a nivel todo Latinoamérica wawqillaykuna. Kunan rimasunchik, por ejemplo, Chilemanta. Chilepis wawqillaykuna pallaykuna fabricarunku carrota yaku lamar qucha yakuwan. A ver, este no es de Chile. Chilepis ña fabricachkankuña wawqillaykuna pallaykuna carrota. Chayna nichkanku. Carrotas ña fabricachkankuña Chilepi. Chaynata Boliviapipas fabricankuña. Nata Boliviapipas fabricankuña carros eléctricos nisqanta. ¿Qué tal? Entonces Boliviapas chay hasta celulata fabricankuña Boliviapi. Y kunan Chilepipas ña carrota fabricayta qallaykunkuña. Carros eléctricos nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynataq kay Perú suyupipas ña rimapakuy kachkanña, cualquier momento riki kay megapuerto Chancay ariykachikunanta suyarqaku, chay ariykachikuptinmi llapa maquinakuna chayninta chayamunqa, hinaspa fabricata riki ruraykurunqaku, hinaptin carrota fabricayta qallarinqaku kay Perú llapiña nispa chay rimapakuy kachkan, principalmente kay redes sociales nisqanpi. Ancha rimay kachkan chaymanta. Pero mana chayllachu, kunanqa carrokuna tukuy rikchaq no sé imawan funcionaqkunachu kunan carro rikurikaramunpas. Chaqay carros eléctricos más antiguo rika manaraq kay carros kay petroleowan gasolinawan funcionaq kachkaptinqa ña existirqaña carros eléctricos, pero chaykunata chinkarachirqaku kay petroleowan gaswan funcionaq rika chay empresariokuna upallarachinku chay taksa fábricas de carros eléctricos nisqanta rika. Y kunanqa ya carros eléctricos, uf, chaypi wakpi rika, kay Tesla, famoso Tesla, carros autónomos eléctricos, mana chayllachu, sino carros a a hidrógeno chaytas fabricachkanku, hidrógenotapas fabricawaq kikillayki. Chay eléctricatañataq riki wasikipi apanayki, celularta hina carganayki rika, cargasqalla chay. Mientras chaynañataq carros a hidrógeno, chaypi hidrógenota rantinayki utaq riki hidrógeno fabricaqta carroykiman hinanayki, chay fabricanapaqpas kachkan planokuna yachaqpaq imayna kayna fabricanapaqpas. Chayñataq riki, a ver, imakunami kachkan, carros híbridos nisqankuna, funcionan tanto eléctrico, tanto hukninwan, carros a gas, imakunawan funcionan, carrokunapas rikurikamuchkan, hay carros solares, solarpas kachkan, pero mana kay Perupiqa kanraqchu, eléctricokunan kunanqa Chinamanta chayaykamun. Chayllaraq rika, wakiqkunaqa simplemente pruebas, prototipos, kunanñataqsi fabricarunku wawqillaykuna paykuna lamar qucha yakuwan, chay lamar qucha yakuqa riki manan kay quchanchikkuna mayunchikkuna yaku hinachu, diferente, puchquniqcha, challwa challwa asnaq. Entonces kay lamar qucha yakuwan funcionaqtas carrota fabricarunku wawqillaykuna. Aqtachata ciencia avanzan, aw. Chaqa chay empresa Nano Fossil de Liechtenstein nisqan riki chay empresa chay investigacionta ruwaspan nin riki kunanqa chay electricidad nisqanta ruwaswanmi a través de baterías de bión, manaña litioñachu, baterías de bión. Chaywansi ña ruwarunku, ñatinsi chay carro purisqa 350 mil kilómetros nisqanta chayna pruebarunkuña chay 350 kilómetros nisqan puriqta. Chaysi nichkan riki hasta 1000 kilómetros de autonomía. 1000 kilómetros, kay maykamataqa, kaymanta maykamataqa. Entonces wawqillaykuna pallaykuna, carros que funcionan con agua marina ninku, agua marina, lamar qucha yakuwan ya. Tinqa chay lluqsiramunqa hinaptinqa lamar qucha yaku rantikuyñataqchik, chaypis engaño kanqa, kachiwan naykuspa puchquchaykuspanku rantikunqaku lamar qucha yakum nispa. Ay, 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 la gente, la gente. ¿Qué tal ciencia, wawqillaykuna pallaykuna? Lamar qucha yaku, ay, rimaykuna kanmi yakuwan funciona, agua oxigenadawan funciona, imakunawan funcionaqkunata motorkunatapas tukuy rikchaq motorkuna fabricamuchkanku, y también baterías infinitas. Ciencia, tecnología avanzakuchu wawqillaykuna pallaykuna, machu machu chankaриwa mana rikunakunata as watallapi rikuchkanchik. Ari kay celular smartphone, chay celular smartphone chaypi kachkan llapachallan herramientas, cámara fotográfica chaypi kachkan, cámara filmadora video chaypi kachkan, reloj despertador chaypi kachkan, calendario chaypi kachkan, dibujochakunawan hinapas llapachan chayllapiña. Justo chaymanta kaypi hanaychapichu kachkarqa fotuchan. Por aquí tenemos una fotito de lo que ahí está, esto es, ahí está pues, smartphone, radio chayllapiña, celular chayllapiña, música chayllapiña, carta chayllapiña, o sea, celular llapiña. Ari kaymanta qipa watata yupasunchik, a ver, año 2000, año 2000 manta qipaman. A ver, chay fichapi existirqachu smartphone? Manami wawqillaykuna pallaykuna. Celular chay ficha, ay existirqa chay hatun hatun Motorola ladrillo nisqan. Chayqa ingenierokuna, chay apukuna, chaykuna qhipikuq. Kunanqa celular Hatunpa, taksapa, machupa, payapa, makinpa wawqillaykuna pallaykuna. Smartphone nisqa un tecnología completito wawqillaykuna pallaykuna, completito. Admirakuypaq, pero kunan warmanchikkuna ñuqanchikkunapas chay tecnologiawanña kachkanchik, bueno, ña riki yaqa siempre existichkanmanpas hinaña rikurirqa. Ya no es novedoso ya. Pipa mana faltanchu celular. Huk iskayllaña mana celularniyuq riki. Chakrakunapipas obligado, qayamunaypaq celularta rantinayki nispara obliganakuspara wawakunapas celular taytawan rantiykapun mana munachkaqman. Mana atiymanchu funcionachiyta perdachiy, mamay taytay kanallam chayqa celularqa. Ama apakunanpaq cargachaykunki sapa tuta. Nispa apakachanki ñuqa saldota churapamusayki. Hinaptinñataqmi qayamusayki imay punchawpas. Contestamanki chaq kay ñupuchaykuspa chaypi yacharun. Chayqa sasachum chaykuna. Ya ima llamadatapas chaskichkankuña. Tecnología wawqillaykuna, ¿qué tal tecnología? Imakunataña rikusunpas. Y hamukuchkan masraq, hamukuchkan más. Imakunaraqya hamukunqa taytachallay mamachallay. Tecnología, modernidad. Bueno, hasta robotkunamantapas qipa punchawta rimasunchik. Chay inteligencia artificial, uff. Inteligencia artificial, tecnología. Bueno, chay ciencia, tecnología, chaykuna dejachaykusunchik, chay carro lamar quchapa, lamar qucha yakuwan funcionan kachkanña, rika. Chaytaqa unayña rimarqaku, ñuqa sunsucha kaptiyraqmi uyarirqani. Huk runas fabricaron carrota yakuwan funcionaqta nispa. Y mana kunankama rikunichu chay carrota. Ya, jalay rimarunchik. Entonces mana ni kunankama rikunchikchu ni qampas ñuqapas yakuwan funcionaqchu. Ari radiadorman hinankumi yakuta, pero gasolinawan funciona. Y imaynanpi, porque historiata qawanki hinaptin chay fabricaruqta wañurachisqaku, chay yakuwan funcionaq carro fabricaqta. Kunanqa kay lamar qucha yakuwan funcionaq carrota fabricachkan kay empresa Nano Flow Cell nisqan ya. Chay fabricachkanku. Mana chulla runallañachu. Bueno, imakunata rikusunchik wawqillaykuna pallaykuna, bien, políticamanta yaykusunchik, politicamanñata yaykusunchik. Politicamantapas rimaykuna. Kay mamacha Rafael Riveros, paymi riki kunan llamkachkan Congresopi. Kunanqa Congresopi llamkachkan, es funcionaria del Congreso. Pero kay mamachata qatiparunku, tarirunku denunciankunata Ministerio Públicopi. Fiscalpa makinpis kachkan. Kay mamacha como riqsinakun riki funcionariokunawan kunan hasta Congresopa makinpiña payqa trabajador del Congreso rikurikurun jugoso sueldo. Paysi llamkasqa puntataqa a jefa zonal de migraciones de Junín, Juninpi llamkarqa. Cerronpa llaqtanpi. Cerronpa partidario imanpaschika lapicito. Chay migracionespi llamkarqa, kunanqa riki subiruña cargota. Chay migracionespi kaspansi rantikusqa chay pasaporte nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Regalakusqa, rantikusqa, paysi decidisqa payman qusun, paymanqa mana, paymanña quykusun nispas wawqillaykuna pallaykuna. Mana pasaportellatachu, carnet de extranjería, permisos temporales, permanencia, kaykunatapas. Waranqachata aparikuspa mama funcionaria chay pasaportechataya venezolanokuna masta acudiq. willanakuruspaqa ya señor Rafael Riveros o señora rika ranchakuykuwaya riki chay pasaportecha hasta mana chayqa qarquruwanqa Perú llaqta. Dame pues par de solcitos ya, toma tu pasaporte. O toma tu carnet de extranjería, o toma tu permiso temporal, famoso PTP. Ah, chayta rantikusqa. Kunanqa premiaykunku mana allin rurasqanmanta congresopiña funcionario. Ah, ¿qué tal gobierno? Paykuna. Lliwchapi kayna mana allin rimaylla mayqin funcionariomantapas. Aw, tanto turinmantapas, turintapas Nicanor Boluartepataqa maskachkanku, Nicanor. Turintapas kay mama Boluartepataqa Nicanor Boluarte maskachkanku. Tikran simipi pantan. Kay mama Boluartepa turintaya. Paytapas maskachkanku. Delitukuna rurasqanmanta, pero gobiernoñataq nichkan mana huchayuqmi santo palomam presidentapa turinqa yanqa maskankichik, esa es política nisparaq defendenku ministrokunapas. Primer ministromanta qallariykuspa. Chaynataqa mayqin gobiernopipas rikurqanchikchu. Pasaq gobiernokunapiqa aunque sea yanqallapas niqmi hasta Castillopa tiemponpipas. Pipas huchapakuqa ya entregaskachun justiciaman pi kaspapas nispami rimaqku. Kunanqa no. Hermano de presidente, no, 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 ese es santito, santo palomita. Mana huchayuqmi payqa, huchayuq kachkaspapas. Huchantamiki pampachaykuna. Amén. Bien, wawqillaykuna, paykuna, bueno, disculpando la palabra. Taytanchik pampachawasunchik. Chaynatama kunan kay pacha politikokuna ruwachkanku. ¿Qué tal joyitas wawqillaykuna, paykuna? Chayna willakuykunata mana uyariyta munanchikchu. Chaykunata uyarispaqa ya me voy, no me interesa. Wawqillaykuna, paykuna riqsinanchik kayna runakunata. Yanqata chayna runakuna rikuriykamunqa hinaspa nisunki yo soy candidato kasaq riqsiniñam congresota. Congresopiqa kayna wakna ruwaspam llamkaykaramos engañasun hinaspa yanqaña congresista ima rikuriruchkanman kayna corrupto runakuna. Riqsinanchik runakunata. Chaynata Freddy Hinojosa, Freddy Hinojosa, el famoso vocero de la presidenta. Cargotapas inventaron mama Boluarte. Chay Freddy Hinojosas chay cofrellapi purikun, chay carro presidenciallapi purikun. Y según norma, según leyman hinas, chay cofrepiqa mana pipas purinmanchu, huk sapaq runaqa. Purinanqa chay cofrepiqa solamente presidenta o kuska aylluntin, mana ni ayllun apakachanapasmi. Qunqaytapas por tema seguridad presidenta riki kuska rispaqa chay carronpi aparikun. Nada más. Mana sapaq runaq yaykunmanchu, ni ministro, ni el primer ministro yaykunmanchu. Kuskaqa rinmanma, presidentawan kuskaqa. Hinaspaq chaypi nin, arí, compañawarqam, ñuqam pusarqani. Justificar. Kuskaqa rinmanmi, pipas, hasta qampas, ñuqapas. Amaya carro presidencial niypiña pasakusun, porque ñuqaqa huk carropiqa riymanchu, porque eso es leyman hina nispa presidentewan tuparuspa niykusunkiman, qispiwaq. Pero mana presidente chay invitasushkaptiki, compañasushkaptiki, o mana compaña, pues wawqillayqa mana pipas, ni Papa de Roma, disculpando a los católicos. Kunan Freddy Hinojosaqa purikun carro presidenciallapis. ¿Ah? Carro presidencialqa kay tayta Freddy Hinojosapa carronña rikurirun apakachakunsi kay Hinojosataña. ¿Ah? ¿Qué tal gobierno? ¿Ah? Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay chay equipo de investigación Punto Final paykuna publicaykaramunku. Y kachkan videos, kachkan fotos. Manay kaypiqa yanqa rimaychu, manay ninmi ninmichu. Rikusqas paysi rikusqa. A ver, paytaña tapuykunku, piya chay pay kakunpas, pero chay payta tapuykunku. Rikusqan, ah, manam, ñuqapas uyarirqanim rimasqankuta. Paymi rimarqa. Chay rimaq tapuykun, a ver. Ah, ñuqapas uyarirqanim. Chayna tumpanakuypi uyarirqanim, ninmi, ninmi, kanmi. Chayna Castillo tiemponpiqa karqa. Kunanqa fotowan, videowan wawqillaykuna panillaykuna chaytaqa riki mana pipas pakanman, mana chaytaqa ninmi, ninmi, taqaya fotonchik, foto videota qhawachkanchik kikiyki ñawikiwan. Ah? Tenqa chaypiqa imaynañama niwaq chayqa llullam nispa, pero gobierno maqta llulla llullaya. Aunque video foto kachkaptinpas maqtachata llullakunanpaq kay gobiernoqa. Es un ima ninmi padre de la mentira, imam chay llullakunap taytan imam kasqa tayta Sataco. Es pues mama Boluarte. Chay chiki chay natapas chay muñeco vudú nisqantapas wayqanpi apakachan. Es una brujería nisqanta. ¿Ah? Kaqaya, incluso chay placa, placa del carro presidencial, placa EGU 897, chaysi kay tayta Frido una cosata apakachan. Según directiva número 08 2017, 2017 piraq kay directivata hurqumurqaku, chaypi manintaq los vehículos del despacho presidencial establece casos para su uso. Comisiones de servicio fuera de la institución, transporte de documentos a través de motocicletas, traslado de bienes inmuebles. ¿Ah? Pero imanintaq kaypi chay tayta Víctor Andrés García Belaunde. ¿Ah? Pay nin, ese es un mal recurso. Ah, mal uso de los recursos del Estado. O sea, delito pues, huk rimaypiqa delito, hucha. Hucha wawqichallay panichallay. Qullqita yanqa riki chay gastachkanku, ima qullqita. Chay carrotaqa riki alquilachkanku wawqillaykuna panillaykuna chay empresamanta, mana chayllachu sino combustible. Chay punchaw purisqanqa chayqa riki acaso gratischu. Tal día, tal día, tal día te he servido, pues señor Palacio, mama Boluarte. Payta, payta, payta apakacharqani, ya, tanto me debes. Y pitaq chayta pagan, manachu ñuqanchik? ¿Ah? Y ni leytapas paykuna kasunkuchu. Chaynam kay vida wawqillaykuna, chaynam kay vida mama Boluartewan. Ya. Así que hasta cofre presidencial apakachan hasta funcionariokunatapas. ¿Qué tal mama Vudú? Muñeco vudú, mama Boluarte. Mas rimari wawqillay panichallay, mas rimari, a ver, maylawchapiña kachkanchik, kaychapiña ma achkaraq kachkan. A ver, a ver, a ver, ajá. Mana chayllachu kay gobiernopiqa. Kay gobiernopiqa kay llapa pasaporte rantikuq kunanqa funcionario o funcionaria. Freddy Hinojosa carro presidencialpi purikun sin ser presidente. Y kay mama Boluartepa chay uyanta rika, llapa sipu sipu uyanta rika kunan estiraron kunan sipas pasña quinceañera kachkan. Ah, chay doctorninñataq chaqaya churaykun presidente de EsSalud nisqanta o presidenta de EsSalud. Ah, ¿qué tal? Joyitos wawqillaykuna chay pasakuchkan kay gobiernopi, ah. Y nadie dice nada wawqillaykuna pallaykuna. Ah, médico cirujano, chay cirujano miki chay uyan operaq rika, oh. Qamtapas musuqyarachisunkiman uyaykita, chay sipu uyachaykita. Utaq mana allinpas kachkanpas sinqaykipas, rinrikipas, ñawikipas, imaykipas sumaqcha derecharunqa. Tapis Magali Soler, paqway fea warmichamanta kunanqa suma sumaq sipascha. Y achka casos, ¿ah? Mama Boluarte igual, payay payaña sipuy sipuyña karqa kunanqa sipas sipas. Y chay medican, medican nichkanchik, ¿no? Médico ninayta, warmi kasqanrayku. Wawqichalay pancha churaykun hasta presidente de salud. Kunan operaruykim operasqaymanta paymi kunanqa presidente de salud. Ah, ¿qué tal tráfico de influencia? Wawqillaykuna, ¿qué tal tráfico de influencia kay gobiernopi? Y chayta congresopas comparten, wawqillaykuna, congresontin munasqankuta rurakuchkan, chaypaqmi tayta Castillota qariyarunku riki. Porque Castilloqa mana chaykunata permitiyta munarqachu. Y mana ni corrompiyta atirqakuchu. Mientras Boluartetaqa Congreso, Ejecutivo, la misma wawqillaykuna, paqway hacha runakuna kakunku. Corruptos. Puro corrupto pura defendinakunku. Congreso defienden Boluarteta, Boluarte defienden Congresota. Congresistakuna defienden Boluarteta y mama Boluarte defienden congresistakunata. Igualmanta defendinakunku puro corrupto pura wawqillaykuna. Chaynam kay asunto, ¿ah? Chaykunata riqsinanchik, yachananchik, ¿ah? Qamqa mana kay políticamanta rimachaykusaqqa chayta interesanichu. Mana kaytaqa willamuyki rabianaykipaqchu, pinsapakunaykipaqchu, no. Yachanaykipaq kaykuna wakuna pasakusqanta yachananchikpaq, yachananchik kaykunata wawqillaykuna rimakunallapaqpas. Mas rimari, mas rimari kay programanchikpi. Mientras kay gobierno munasqanta rurakuchkan, incluso ña nirunña rika rimay karqa desde Cerronmanta qallaykuspa manam 2025, 25, 26 kamaq chayanqachu nispa rika, pero mama Boluarte nin ñuqaqa chayasaqmi. Y congresistakuna presentaytaqa presentankuchik vacancia chaykunata, pero yanqalla ya, yanqalla chayqa rika, llaqta engañolla chayqa. Mientras llaqta sufrichkan por grupos, amas de casa, ¿no? Qhali warmantakama warmanchikkunata mikuchisqaku caballo aychata. Profesorkunapas mikupakullasqa chay caballo aychata. Y chaymanta pitaq rimarin, ni pipas rimanchu, padre familia felices. Warmanku caballo aycha mikurusqanwan. Chay padre familiakunachu kunan protestaman lluqsichkanku. Nadie, ni pipas lluqsinchu. Profesornintin kuska yanukuruspan mikurusqaku caballo aychata, felices, contentos. Ah, kunanchik historiapaq rika, warmayuq estudiante kaspaqa rika caballo aychakunatam gobierno mikuchiq ninaykichikpaq. Ama de casata insultaykamun kay mama Boluarte ima nispa, ya 10 soleschallawanmi desayuno, mana chay ninchu, sopa, segundo y postrecito desayunochallawan, 10 soleschallawan ruwawaq, ¿no? 10 soleschallawan ruwawaq de sopa, segundo, postrecito, ¿no? Ah, mama Boluartepaq 10 soleschalla suficiente chay mikunanpaq. Mama Boluarteqa haykapa chanintaya pachakpa chaninta desayunanpas, almorzanpas, cenanpas. Aunque exageranchik pachak ya mínimo 50 soles. Pero sapallan mikuspa, achka mikunqa hinaptinqa ya waranqam chaninta yanukunku palaciopi. Mana chayllachu. Mana chayllachu afectamuchkanraqtaq llaqta runata. Chay afectamuch llaqta runata, wawqillaykuna pallaykuna. Transportistakunata, Limapi runakunata, Limapi runa llapa rimapakusqanchikpi hinapas calleman calleman lluqsiykuytas manchakunku, hasta wasinkupi kaytas manchakunku o callepi puriytapas manchakunku. Mayqin empresario kaspapas o runa pura kaspapas o ima runa kaspapas, profesor kaspa, abogado kaspa, estudiante kaspa, ni interesa, hasta escolar kaspapas. Esquinata muyuykunki o colegioman lluqsiykamunki o trabajo pachkanki, un balazo, un ima niswantaq, bala hapirusunkiman utaq chay bala perdida chay hapirusunkiman. Lima es tierra de nadie, wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi Lima nayawanchu utaq. Haykataña Lima nayaymanta qhipachkanipas. Mana chayllachu, chayman protestanku amanakuna, transportistakuna, protestaqtapas lliw rantirqarintaq. Aqay qayna punchaw nichkanchik chay empresa El Rápido, chaypi chay chofer chaqaya wañurachinku hina carrowan llamkachkaqta. Y ahí mismo chaylla anunciaykurun ya rápido descansa. Descansanalla kaptinqa lliwpis waqtapakuswan puñukuswanchik wawqillaykuna paykuna. Puñukunalla kaptin, samakunalla kaptinqa. Chay trabajoyki, chaywan mikunki, chaywan pachakunki, chaywan aylluykita uywanki. Manaña trabajo lluqsinkiñachu hinaspaqa imatataq mikurunki? Imawantaq pachakurunki? Imawantaq aylluykita mantenerunki? Chaymi yuyaymanana riki wawqillaykuna paniykuna. Suspendiendo kaptinqa riki lliwchik suspenderuranchik trabajotapas. Y wasipi tiyakuspallaña riki mikukuswan. Puñukustillanña huchukuswanchik. Manami chaynachu. Chiqap rimaypiqa. Y sectores wawqillaykuna paniykuna parota ruranku, paro profesores o huelga, ¿no? Huelga médicos, hayninpa karun ña huelga transportista, huelga de diferentes sectores, chay APEC punchaw. Pero sapakamaya. Chulla chulla. Ima ninkun cada quien jala agua pa su molino. Kayna chulla chulla raki rakiqa manayá haypasunchu imatapas, ima justicia nisqantapas. Kay sectorkuna llapachallan huñunakuykuspa chullachalla huk similla lluqsiykuspanku gobiernopa contranpi purichaykunmanku Limapi, gobierno manchakuymanta renunciarunmanmi wawqillaykuna paniykuna o lluqsikurunmanmi ripukunmanmi. Pero kunanqa sector por sector banco, paro antiminero, paro de profesores, paro transportistas, sector por sector. Mana hukllawakuyta munankuchu porque huk parteqa qawarini imaynanpi porque cada uno kachkan chay plataforma de lucha nin nisqan o pedidos ninqan o chaykuna agendas nin chaykuna cada uno. Aw cada uno wawqichalay panchalay. Kunan ruwachkanku llapa mineros artesanales parota achka punchawña. Hayninpa semanamantachu hayninpi punchawmantachu kay paro minero qallaykunman. Kunan kachkan kay sur lawpi Arequipa lawpi kay sur lawpi kachkan paro wawqi paro de mineros artesanales. Y incluso kay Panamericana Sur kachkan harkachisqa mana kanchu pase kay Panamericana Sur wawqillaykuna. Y incomunicado está Chala, región Arequipa, y Nazca, región Ica, chay iskay qhawaqpis runa monturayakuchkan mana carrokuna ni pasanantapas dejachkankuchu. Ese es paro minero. Minero, no, claro, pues paro minero. Mineros artesanales nisqan ya. Paykuna paruchkanku. A ver, qhawarisunchik kaypi, qhawarisunchik, a ver, unos videitos de los paros. ¿Ah? Ahora sí, ¿dónde está alguna mina? Sí. Niqchu kay ucha mina no, agua sí, niqchu kanpas. Ahorita vamos. Ajá. Ahí están los mineros. ¿Ah? Ahí están los mineros. Bullachantawan ya. Ahí está los paro minero. Más maratonistas que paro, creo. Maratonistas están sudando la gota gorda. Kayna movilizacionkuna kan, pero mana ancha pública, ni kasunkupas, ni gobierno kasun. No ha pasado nada. Mana bien llapa medio de comunicación ancha publicasqapas. Vamos a ver el otro videito. Chayllapiña maskaruchu. Ahí está. Carrokuna waqaya paro ruwanankupas sayakuchkan. Kilómetros de carro sayakuchkanku chay paro minero kasqanrayku. Este no es paro antiminero, sino es paro minero, mineros. Imaninmi chay mineros artesanales, paykunam chay parota ruwachkanku, manam chay paro antiminerochu. Y kayna cada uno paro ruwakunqaku, el gobierno kasukachanchu. No pasa nada aquí. Kay Huamangapi ruwankuña Huantapi kaqkuna paro. Chayqa paro antiminero. Ahí está pues. A ver, kaqlla qhawachaykusunchik kaypi. Carrokuna ña pilarayakuchkan sur lawpi. Kunan kunan temprano grabaykuspa churaykamusqallankum kay videoqa, manam se haymi semana. De la 1 de la mañana. Kunan kaq. Ña suyllaña carro. Qhipaman suaynaña cola. La cola ya. Paro minero. Acana, Yauca. Chaynas kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Ah, mana chayllachu paroqa kachkantaq paro kay napipas kay Chupampas mayuq. Chaypis kachkantaq paro. Ya. Y como chaypi parota ruranku yachasqanchik hina riki, oh, mana wakiqa paroyta munanchikchu riki, oh, chay parachkasqa, yo tengo que viajar, ruwakuna, kaynakuna, waknakuna, kay Huamangapi yachanchikña riki. Trabajapakamuna, etcétera, etcétera. Chaynata pinsaykuspa kay huk wiraqucha wawqillaykuna mana paroyta munarqachu. Paqway mana munasqachu paroyta. Y pero imataq pasaron como castigo? Astawanqa chaqaya carrochallanta kañaykapusqaku. Carrochallanta kañaykapusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Auto, station wagon. Ruparullanman kasqa. Arí, parota rurachkanku riki kay sector Jaboncillo. Chaypi riki incluso este nichkan riki chay ñansi riki rin Colcabamba, Cobriza, San Pedro de Coris, Churcampa, Mayo, Huanta, Ayacucho. Llañulla chaypi accidentekuna kan. Chayta pistata ruwapuwayku nispas paykuna gobiernota mañakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Kunan 25 de noviembre justamente paro de transportistas de organizaciones sociales nisqan kachkan, paro indefinido. Chaynaqa Huancayuman riqkuna, cuidado, cuidado, hay paro. Desde las 00 horas kunan paro kachkan wak Mayuqpi. Y nisqanchikpina wakiqkuna manayá kasuchakunkuchu rika, ñuqaqa parochkasaq, nispapis parochik rabiawanraq rika, chawpinku pasani llamkakunayta atrasakunkichik paroqkuna nispa, ¿sí o no? Chaynachu icha manachu? Blanca Palomita. Pero imat pasakurun chayna transportistata carron kañaykapusqaku station wagon. Kañaykapullasqaku wawqillaykuna pallaykuna carrochallanta. Waqaya rupakuchkan. Kañaykuspapas asikurqa. Waqachkan. Chaymi chay paro. Carrota kañaykusqaku. Ay chayna waqllaku waqay carro rupakuchkanña mastaña, mastaña, mastaña. Chaypi cámara. Carro waq mastaña qusnikuchkan putututukuchkan mastaña pigaramunqa. Kañaykuspanku qhawakusqaku. Ay, ay, ay. Paqwaychik carro ruparusqa kay kay foton kachkan. Kaypiqa qhawachkanchik kay sanuniqchatarqa, pero qusnirikuchkanña ukun. Kaypiqa paqway. Aunque cabina chay choferpa rinan hinallaraq rupakuchkan riki. Chayna chay parukuna wawqillakuna pallakuna tukupananchikpaq wawqichalay panichalay tukupananchikpaq. Kay Huantapis wawqillaykuna pallakuna wañurachillanku amawtata. May chay, kaymi chay. Kay. Amawtata wañurachinku kay Huantapi tawa balawan wawqillaykuna pallaykuna. Kay barrio San Miguel nisqanpi Huanta llaqtapi. Huantapas inseguridad ciudadana ukunta tarikuchkan. Hina wasillanpi wañurachinku, mana nucleopichu. Ñuqanchik Limata pinqachkanchik, Ayacuchopiqa manam chay kanchu, kunanqa kay Huantapi karun. Tarirunkus kay tayta Patrocinio Peña Gutiérrez, 50 watayuq. Payta riki pationpi, wasin patiopiya ayallantaña. Llaki wawqillayman a ver. Kaykunaman. Yaykun chay mana allin runakunas wañuchinku. Mana chayllachu, mana chayllachu, lindamanta peleakuypas kachkantaq. Maymi chay lindamanta peleakuy kayman. Comuneros de Huaran, Huancarugma y Andabamba de Cangallo. Paykuna chaqay rumiwan lliw hapinakusqaku. ¿Qué tal, wawqillayku? Comuneros de Huancarugma. Chaynataq riki wak. Ahí está, pues wawqillaykuna pallaykuna, ma videota maskachkaran mana kasqachu. Comuneros de Huancaruma, provincia Cangallo, chayñataq riki wakiq chaypi kaqkuna chay uyachukuwan hinakuykusparaq aw chaypi riki chaqwata ruwanakusqaku, peleasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kirisqakunapas tarikurullan riki chaypi waqay qhawachkanchik videota, mana videota sino fotota, yawarllaña kay huknin qhari, hukninpas tiyachkan chakinpachus vendarusqaku. Lindamanta llapa runa peleaypi wawqillaykuna pallaykuna. Haykapi kaykuna tukunqapas. Hinama lindamantaqa hasta chulla metromantapas llapa runa pelean. Ripukullani pasakullani wawqillaykuna pallaykuna achkaraq kachkan willakuy, pero paqarinkullani mas kutirikamuchkasunchik willakuykunata qhipakullasunchik.